Ha, ha, ha. Oh, lala, mga kaidol, mayong buntag. Ah, yata ron sa balay. Tuloy at tagi kag trabaho. Mao ni dapita diri sa mga kaidol, probinsya diri sa amo sa Panabo. Sakop sa Panabo, amuan lugar diri sa behind New Malitbog, Panabo City, Davao del Norte. Mao ni ang among lugar diri, mga kaidol. Oh, wanang kay mga kalangitan, wagi mga dagom. Init yung may tabuan ni ron. Ug adlaw Sabado ron, ting trabaho. Kami mga kaidol, wagi may trabaho kung Sabado. Kay rest day na muna duha ka adlaw, Sabado ug Domingo. Dirataan ni, lingkod-lingkod. Tanom-tanom tani gulay. Na lang natin maggulay da mga kaidol. Oh. Gulay, sili, sinangkong, halo-halo niya, lugbati, okra o gabi. Oh, mga kaidol. O mayong buntag, maura to. Daghang salamat.